Ndi nthawi ya nkhani ochokera kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe komwe bungwe la MEC likulengeza zotsatira za Chisankho. Ndipo masanano muli ndine Austin Kachipeya ndi mzangayo Savita Wilima. Wapampando wa bungwe loyendetsa za Chisankho mu dziko muno la Malawi Electoral Commission MEC Justice Annabel Ntalimanja wapempha anthu onse okhudzidwa pa chisankho cha pa 16 September kuti adekhebe pamene likuwunika ndi kutsimikizira zotsatira za chisankho cha mtsogoleri. Usiku wathawu pamene amafotokozera Malawi momwe ntchitoyi ikuyendera. Iwo anati salola kuti anthu ena awumirize kapena kuopseza bungwe lawo kugwira ntchito mwaphuma pofuna kulengeza zotsatira za chisankho. Ndipo anati pooneka zotsimikizika zotsatira za chisankho nkofunika kudekha. Iwo afotokoza. Timafuna tsopano tikambeko za mchitidwe umene ukuchitika. Mbupo kumapoyamba tikumbutsire kuti ntchito youlutsa zisankho tinapatsidwa pa malamulo masiku 8. Malamulo poyika nthawi imeneyi panali zifukwa choyambirira chikhale ngati chitetezo kwa voti ina iliyonse komanso ngati udindo kwa bungwe la MEC kuti zotsatira zonse tiziunikire modekha komanso kuti tiyang'ane moyenerera kuchita verify komanso kulongosola kapena kuchita resolve ma complaints onse. Panopa tili pa nthawi ndithu kunoko ku Tale Center pamene tikuti timalizitse ntchito imeneyi, koma timafuna titsimikizire komanso kudziwitsa mtundu wa Malawi kuti ntchito imene tikugwira ndiyofunikira. Tikufunika kuti tichite verify, tipange reconcile komanso kutsimikizira kuti zotsatira zimene tikuulutsa ndi zimene zachokera kuma polling station kwathu ndi mmene anthu anavotera. Ndikofunikira kuti ifeyo tikamalengeza tikhale kuti ntchito tagwira moyenerera. Komanso tidziwe kuti mkati mwa masiku 8 menemu ndiye kuti tikulandira madandaulo kuchoka dziko lonse, ndipo tikufunikira kuti dandaulo lililonse tiliyang'ane timvetsetse kuti pamene panalakwika pamene pakudandaulidwa ndi pati, ndipo wina aliyense tithe kumuyankha malingana ndi malamulo. Pachifukwa cha chimenechi sitingalengeze zotsatira mwaphuma. Tikufunika kuti tigwire ntchito malinga ndi mmene malamulo anakhazikitsira kuti tikamanena kuti zotsatira zathu ndi izi zikhale kuti ndi zovomerezeka. Bungwe la Civil Society Election Integrity Forum SEF latsindika zofunika kuti bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lipitirize kugwira ntchito yake mwachilungamo pamene dziko lino likudikira zotsatira za chisankho cha pa 16 September. Wapampando wa bungwe la SEF a Benedicto Kondowe ati bungweli lipitirira kupereka tsatanetsatane wa momwe zotsatirazi zikuyendera mu nthawi yake, komanso kuonetsetsa kuti madandaulo onse okhudza chisankhochi akuwunikira bwino ndipo poyera. Iwo anena izi pa msonkhano wa tolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Pachifukwachi Akondowe apemphanso zipani za ndale kuti zilole bungwe la MEC kuti ligwire ntchito yake bwinobwino popanda kutisokoneza. Uthenga waukulu ndikulimbikitsa kupanga zinthu poyera umene uli udindo wa Malawi Electoral Commission ngati lifali pa zisankho zimene pakadali pano zili mkati. Nkhani yachiwiri ndikupitirizabe kufotokozera makamaka Malawi Electoral Commission kuti ili ndi udindo woteteza zofuna za Malawi kuzera mvoti yawo. Kuti zimenezi zikwaniritsidwe ndiye kuti MEC akuyenera yang'anenso madandaulo amene akuperekedwa, chifukwa ndi njira yokhayo imene ingasimikizira Malawi kuti zotsatira zimene atapereke zikhala zokomera wina aliyense, ndiponso amene akupikisana akhale wokhutitsidwa kuti apambana kapena sadapambane, chifukwa choti njira zonse zoyendesera chisankho zakwaniritsidwa. Tanenanso kuti ngati zina zili zonse zikuchitika poyera, kuvomereza kuluza ndi njira imodzi imene kuonesera poyera usogoleri wabwino, chifukwa pokhala mpikisano sikuti onse angathe kupambana, koma chimene chimafunikira ndichonena kuti ndondomeko zake
zikhale zoonesesa kuti zonse zimene zimakhuza zisankho zawunikiridwa kuphatikizapo madandaulo amene amaperekedwa. Mu zisankho zimenezi tikufuna kuti amene apindule ndi Amalawi wosati chipani, chifukwa mwina chipani ndi chimodzi kapena makandidates pa mpando wa president alipo 17, koma mudziko muno tilimo 21 million. Kutanthauza kuti ngati ameki angapange zolondola tonse Amalawi 21 million tikhala tikupindula, komanso mibado imene kubwera kusogolo akhalanso akupindula. Ndifukwa chake tufuna bata ndi mtendere lipitirire. Agondowe apemphanso zipani za ndale kuti zisamaopseze anthu awo omwe ankanena chisankho zitafika kuti ena akukhala mwamantha kutsatira ena omwe akuti ankafuna kuzipha kamba kosayendetsa bwino chisankho madera mwawo. Dziko la Malawi limayendetsedwa ndi constitution imene ili lamulo lalikulu, ndipo constitution imene imapereka maufumu. Komanso pa ntchito ya meki amadalira ma monitors ngati nthambi imodzi imene imathandizira kuti zisankho ziyende bwino. Ndiye kuopseza ma monitors ndi mchitidwe woyipa kwambiri, komanso ndi mchitidwe umene ukuphwanya ufulu wawo, chifukwa tikapanda kutero kuzuzula zisankho zimene zitabwere mu 2030 ma monitors azakhala ndi mantha zimene zingazapangise kuti zisankhozo zisayende bwino. Ndiye tikufuna tinenese kuti ngati pali mchitidwe umene usiyidwe, ma monitors ndi Amalawi. Ngati adalakwisa china chilichonse pali ndondomeko zimene Malawi Electoral Commission yakonza kaperekedwe kamadando okhuza ma monitors, koma kuti mwina atenge malamulo manja mwawo ndi zosayenerera. Ife tikuona kuti nkhani imene atsogoleri a zipani atenge udindo woyenerera. Zotsatira za chisankho, katswiri pa nkhani za malamulo Justin Zonzi wati kuyimitsa kwa zotsatira zochoka m'makonsolo ena kumwe bungwe la MEC lachita kugwirizana ndi malamulo a zachisankho omwe ndi gawo 95 ndime yachitatu. Zonzi ati izi zimachitika bungweli likafuna kulongosola mavuto ena omwe laona, ndipo ati kulutsa zotsatira simungapitirire asanalongosole zolakwikazo. Iwo ati ngakhale lamulo silikakamiza bungweli kupereka tsatanetsatane wa zifukwa zoyimitsira zotsatirazo pofuna kulimbikitsa chilungamo, bungweli lingathe kufotokoza pofuna kuchita zinthu poyera. Zonzi ati kuyimitsa zotsatiraku kuli ndi kuthekera kochedwetsa kulutsa zotsatira zachisankho mu nthawi yake, komabe ati bungwe la MEC litha kugwiritsa ntchito masiku 3 omwe lamulo limawapatsa ngati owonjezera. Iwo afotokoza. Chairperson wapatsidwa mphamvu zonena kuti akhoza kuyimitsa kaye kulengeza zotsatira kapena kuti kumalizitsa ndondomeko yopeza kuti wawina ndani kwa masiku 3. Ndicho linga chonena kuti aunike pamene pali vutopo ndipo akonze. Kutanthauza kuti zotsatirazo zikhoza kulengezedwa pokhapokha tatani atakonza zimene zachitika pamene popo. Zimene zachitika nzonena kuti commission pogwiritsa ntchito malamulo a mu ndime 95 ya chita maganizo onena kuti pali zisankho zina mwina pamene pali mavuto ndi azimitsa kale kuti akonze zimenezozo asanalengeze kuti wapambana ndani. Malamulo sakukakamiza kuti aperekeretu zifukwa pompo ayi, koma zikhoza kutengera chisankho ndi process yoti imapangitsa anthu mitima kukhala mwamba. Ndipo chifukwa chimene chocho pa ndondomeko yopangira chisankho imodzi mwa ndondomeko imene ndimanena kuti mwene nakupanga chilichonse pa mbalambanda kuti anthu asakayikire kena kalikonse. Kutengera ndi imene section 95 ndime yake yachitatu ikunena kuti ali ndi mphamvu zozimitsa zimene zizi kwa masiku 3 kapena kuti maora 72 mene alembera mmene momo, kutanthauza kuti choyambirira imene kuti pamalamulo akunena kuti chisankho commission iyenera kupereka zotsatira za chisankho pomatha masiku 8 kuyambira tsiku limene mwavotera. Ndiye section 95 subsection 3 ikupereka ngati masiku kuonjezera, kutanthauza kuti tikayitenga kuti iphatikize yonseyo tiona kuti commission ili ndi mpata ngati pali mavuto
ochedwetsa kupereka zotsatira za chisankho kukwanira masiku 11 kuyambira nthawi imene munavotera. Mu nkhani za masewero, timu ya Junior Queens ku Gibraltar yagonjetsa timu ya Fiji ndi zigoli 52-51 mu mpikisano wa masewero olimbirana chikho cha mpira wa manja amaiko onse. Nayo wisesa chirwa ndi nkhani yonse. Timu ya Chisankho ya Queens inayamba bwino mu gawo loyamba kutsogola 15-11 zomwe zinapereka chikhulupiriro kwawo ikonda kuti apambane masewero mosavuta polingalira zomwe anachita Trinidad, koma Fiji inayima njii mu gawo lachiwiri komanso lachitatu kutsogola mpaka namene amakalowa gawo lachinayi akutsogola 41-36. Podzidzimuka ndi kaseweredwe ka timu ya Fiji, mbusi wa timuyi Noel Musa anasintha osewera angapo zomwe zinathandiza kuti atsikanawa ayambe kubwereranso m'masewerowa pang'ono ndi pang'ono ndi kuchititsa kuti athe mwamphamvu kwambiri. Kutangotsala maseconds awiri okha, timuyi inapeza mwayi wa penalty kudzera mwa Stella Materezi yemwe anamwetsa chigoli oyimbira asanathetse masewerowa kuti Malawi yapambana 52-51. Mmene kherere limayimba apatu ndiye kunali misozi ya chimwemwe, kwinako akukumbatirana komanso osewera ena kugudubuka pabwalo la zamasewero omwe amakondwerera za chipambanochi. Captain wa timuyi Stella Materezi anayamikira osewera anzake kamba kosataya mtima koma kulimbikira ponena kuti chipambano chawo ndi chitsimikizo chokuti timuyi yakonzeka kuchita zosatheka kuti zikhale zotheka. Ashwari sana nimesewera opheka koma ndinayikira mutima sitinogonje tange tapambana. Masewero otsatira timu ya Malawi ikhale kusewera ndi Bebe Spar Proteas ya mdziko la South Africa lachiwiri pa 23. Ngati timu ya Malawi ingapambane ndiye kuti itha kukumana ndi timu ija ya Cook Islands mu ndime ya ma quarter finals. Koma ngati ingagonje idzakumana ndi timu ija ya New Zealand yomwe ndi imodzi ya matimu amene ali amphamvu kwambiri ku mpikisano umenewu. Wesesta Sira, Europa Sports Arena, Gibraltar. Nkhani yabwino timu ya Junior Queens kuchita bwino kumeneko ku Gibraltar zabwino zonse. Tikatero ndikumapeto kwa nkhani zathu kuchokera kuno ku BICC mu mzinda Lilongwe. Mnali ndine Austin Kachipeya ndi mzangayo Savita Wilima tikuti masana opambana. Protex not only protects against 99% of germs, its breakthrough formula deposits onto your skin and absorbs directly into it, boosting your skin's natural strength from within. Protex, strength from within. Let me welcome the chairperson of the Malawi Electoral Commission, Justice Annabel and Ntalimanja, commissioners of the Malawi Electoral Commission, Make Chief Elections Officer, Mr. Andrew Mpesi, and your deputies, and all members of management and staff from Malawi Electoral Commission. Let me welcome the Chief of the Defense Forces, General Dr. Paul Valentino P, and all senior officers from the Malawi Defense Force. Let me welcome the Deputy Inspector General of the Malawi Police Service, and all commissioners from the Malawi Police Service, and all senior officers from the Malawi Police Service. Let me also welcome the Commissioner General of the Malawi Prison Service, Mr. Masauko Ngombeya Gwada Wiscott, and all officers from the Malawi Prison Service, all ambassadors and high commissioners representing diplomatic missions accredited to Malawi. Let me also welcome the heads or representatives of observer missions present here. I should also welcome the heads and the representatives of various government ministries and departments, representatives from the civil society organizations, and all leaders present here. You're welcome, and in a special way, let me also welcome members of the press gathered here.
The Commission is here again to give an update regarding the management and the processing and the determination on the results of the general election which we had on the 16th. So shortly I'll be inviting the chairperson of the Malawi Electoral Commission to give us an update. Olimegezeka onse amene muli nyumba ino komanso mwabadira tilandire amalawi onse ndi ena onse amene akutimvera kapena kutionera pakanema kunjako. Leronso Malawi Electoral Commission ikufuna idziwitse mtundu wa Malawi kuti titaponya chisankho zowerengetsera ndi kutsimikiza zotsatira zili pati, komanso kupereka zotsatira zimene komishoni yatsindikizira kuti ndi zosiriza. Ndipo pano ndikhale ndikuyitana apa mpanda Malawi Electoral Commission Justice Annabel Ntalimanja kuti atipase uthenga kuchokera ku Malawi Electoral Commission. Zikomo. Zikomo kwambiri Sangwani. Choyamba tifotokoze kuti maulemu onse akhale m'malo mwake, komanso tithokoze nonse amene mwafika pano madzulo uno, komanso amalawi tonse amene tikutsatira kudzera njira zosiyanasiyana uthenga wathu wa lero. Lero madzulo ano tabweranso kuti tifotokozere kuti kodi ulendo wathu tikuyenda bwanji, kuchokera paja tinasiyana dzulo pamene tinafotokozera zotsatira zochokera ku madera angapo, ndipo leronso tifotokozera kuti ntchito zolandira katundu zili motani, komanso tifotokozera zotsatira zingapo zimene takwaniritsa kugwirapo ntchito kuchokera dzulo kufika lero. Choyamba pa kulandira katundu kwathu pofika lero pa 22 September ndiye kuti talandira